bomaten determinen pour mwan al travay. Depi kreasyon in egziste, en merit ki'n ganny ekri dan lavi. Fodre nou debrouye lo sa later, vole pa bon. Lannmen midi nou tou nou bezwen ale. Fodre tonbe leve pour nou ganny sa dipen. Zouvriye kalifye fodre ganny respe. Move saler i dekouraz travayer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Ekout Radio Sesel, nou annan byensir Lemonn Travay, kot nou annan envite avek nou dan stidyo ki pou koz lo en size ki annan pour fer avek lanplwa. Byenveni a lekout, isi se Harry Barbie. Leve byen bomaten determinen pour mwan al travay. Depi kreasyon in egziste, en merit ki'n ganny ekri dan lavi. Fodre nou debrouye lo sa later. E ozordi dan sa enn progranm ki byensir ou kapab call oubyen anvoy nou en text pour ou bann kestyon ki ou annan konsernan sa size ki nou pe koz lo la ozordi. E size ki nou pou koz lo la ozordi, se Skill Development Program, en progranm ki Departman Lanplwa i ofer manm piblik. E pour koz lo sa progranm ozordi dan stidyo avek mwan, mon annan Sabrina Assari avek Anna Cupidon. Alors, mon a dir zot byenveni. E petet pour nou konmanse toudabor, eksplik nou en pti pe kisisa Skills Development. Progranm Skills Development i en progranm ki ankadre bann zenn ki pa termin zot letid. Either zot pa fini S5, ouswa petet zot ariv ziska S5, zot pa ganny sans ganny kour o nivo pos segonder, ouswa zot gannyen, me zot pa terminen. E sa, nou pe koz bann zenn laz 15 ziska 30 an. Sa group zenn, vi ki zot pa'n termin letid, zot napa ase kalifikasyon, zot napa ase leksperyans, alor zot ganny bokou difikilte pour zot compete avek lezot dimoun lo labour market. Prezan nou, nou ankadre zot anba sa progranm, kot nou ed zot pour ganny en plasman training, kot zot al aprann on the job pour en peryod letan. E sa progranm, eski i annan en bon pe letan depi ler ki zot in met li an mars? Wi, sa progranm depi 2003 i operasyonnel. Me selman in konmans atraver bann lezot non. E finalman, an 2016, ler ti ganny dernyen review, lerla ti stick to sa non Skills Development Program. E depi ler zot in lanse ziska ozordi, apepre konbyen petet dimoun in pas atraver sa progranm? Well, mon kapab dir ou, i annan plis ki, i kapab 1000 dimoun. Ok, en pti pe. Kapab plis depi 2003 ki'n pas anba sa progranm. Once ki en dimoun in apply aprezan pour li vin lo sa progranm, eski sa dimoun li i kapab swazir dan ki domenn i anvi devlop son skills? Bon apremidi a tous. Yes, nou donn zot sa swa pour swazir, me selman anmenmtan nou gid zot, bann ki available e bann ki pa available. E annou vwar, once ki zot in met sa dimoun dan sa lanplwa pour li devlop son skills, eski la i annan en swivi ki zot fer pour vwar en pti pe ki mannyer i pe fer dan son parkour? Yes, nou conduct monitoring visit. Sa i ganny fer apre ki sa trainee i ganny plase 3 mwan. Minimum letan ki nou al vizit i 3 mwan. Mon mazinen zot plas sa bann dimoun dan en lanplwa. Ki mannyer prezan zot travay an kolaborasyon avek sa bann landrwa kot zot plas sa bann dimoun, pour sa bann dimoun kapab ganny zot training, eski i annan en negosyasyon ki zot fer avek sa bann landrwa avan? Wi, parey depi lannen in konmanse, nou'n devise en kontra. Nou ti napa sa oparavan. E ler en zenn i ganny plase dan en landrwa, ansanm avek anplwayer, sirtou si li anba laz, li anba 18 an, paran osi vini, kot nou ganny en pti meeting, parfwa i ganny fer kot nou biro devan en zofisye, parfwa i ganny fer dan landrwa travay avek sa HR officer ou sa manager. E la sa zanfan i ganny eksplike lo ki kondisyon training i ete, E lagreman i ganny sinyen par sa trwa parties, paran, sa trainee avek sa anplwayer. Ok, sa i laranzman ki nou ganny fer. E apre nou ganny bokou, nou gard kontak avek anplwayer par telefonn, par emails, pour regarde ki mannyer sa bann trainee pe perform. E la nou koz lo scheme development, ou'n dir mwan en serten kantite laz ki zot aksepte. Eski plis zenn dimoun ki vin lo sa progranm, bann dimoun en pti pe pli aze, dan zot 30 an ki vin dan sa progranm, ki trend zot vwar? Si nou pou get en pti pe lo kote statistics, nou pou dir nou annan bokou plis bann zenn manrmay, from 15 an ziska 18 an. Sa kategori, sa laz i pli dominan. E mwan, mon dan lanplwa, mon pe travay, mon deside pour mwan arete, mon le rod en lot skills. Eski mon kalifye pour mwan antre lo sa progranm, oubyen mon pa kalifye? I pou tou depan, par egzanp, si ou en dimoun ki, i depan ou laz osi. Par egzanp, fer krwar ou'n akimil en kantite leksperyans travay. Ou deside petet, let's say, ou ti pe travay touletan, kekfwa la ou kit lekol a en zenn az, ou napa ase skills, kekfwa ou konmans travay par babysitting at home, avek en pe letan, apre ou kite, petet i annan menm sitiasyon kot i annan, kekfwa i al fer bann louvraz parey travay dan laboutik, ouswa petet carer avek en vye dimoun. Ariv en serten letan, ler in ariv deor 25, 26 an, i dir ou la i santi pour dir i anvi en karyer, in toultan petet anvi aprann resepsyonis, e i anvi ganny training dan sa domenn pour li devlop li plis. Dan bann sitiasyon koumsa, nou konsidere. Akoz nou osi fer sa pti bout reskilling. Nou osi kapab konsidere pour kapab met li lo sa progranm, me selman en keksoz ki nou fer sir, nou advise zot byen lo la, lo sa progranm, ou pa ganny en saler. Ou ganny en allowance. E up to date la, nou allowance ki en zenn 18 an an montan ti pe gannyen i 3000 roupi. E si i annan zanfan ki ziska laz 3 an ki dan daycare, i ganny additional 500 roupi. E tousala, si ou en zenn ki annan parey nou pe dir pli boner legzanp, ou annan 26 an, ou deside pour vin lo sa progranm, ou le sa reskilling, malgre kekfwa ou ti dan en lanplwa formel, menm si ou ti pe fer en carer, ou ti pe ganny ou en lapey plen, me selman ou deside pour arete, ou dir nou ou anvi ganny en training dan resepsyon, me selman nou met sa devan ou pour dir, this is the allowance ki ou pou gannyen. Si ou santi pour dir sitiasyon, sirkonstans familyal ki ou ladan, ou krwar ou kapab cope ek sa 3000 ou 3500 roupi, nou ok, nou kapab enroll ou. Me laplipar ditan ou ganny enn de bann dimoun ki dir ou pour dir i tro feb. I tro feb, e la mazorite ditan zot decline. Alors, pour ou ki dan lakour, ki annan en kestyon ki ou anvi demann nou de envite dan studio lo Skills Development, byensir, ou kapab anvoy nou en SMS lo 2 52 01 70, e byensir, met 1368 devan ou text. E wi, aprezan nou pou kontinyen nou antretyen avek Sabrina, avek osi Anna, konsernan skill development. E prosen kestyon ki mon annan pour zot, se, once ki en dimoun in anrezistre lo sa progranm skill development, eski i konmanse deswit oubyen i annan en pe letan i bezwen espere avan ki zot kapab plas li? Nou napa en dele letan ki bann aplikan i espere, i tou depan lo demann ki nou gannyen. E ler nou rod plasman, nou plas sa bann trainees dan swa ki zot in, lamazorite letan dan swa ki zot in demande. Ok, e ler prezan dimoun i konplet son progranm, eski i ganny anploye deswit dan sa landrwa kot i ti pe travay, oubyen i annan ka ki i pou ganny anploye dan en lot landrwa, selman menm louvraz ki in train ladan? Yes, nou annan ka ki bann trainees i ganny anploye avek lanplwayer ki'n train zot. I annan ki ganny anploye once zot training i fini, me osi i annan bann ki ganny anploye avan menm zot training i fini. E nou kontinyen, nou konnen, ler ou pe plas dimoun dan lanplwa, petet i annan bokou bann challenges ki vin avek, i posib ek sa dimoun ki ou pe plase, i posib ek sa landrwa ki pe aksepte sa dimoun pour li train. Alor, dir nou en pti pe ki sa bann challenges ki zot fer fas avek dan sa travay? Mon kapab dir nou fer fas ek pa mal defi, en. Sirtou, parey nou pe koz sa kategori zenn ki nou pe travay avek, i bann zenn ki pa'n termin zot letid, i deza montre ou pour dir sa i en kategori ki pa telman fasil. E nou ganny bokou problenm konsern latitid. Latitid, ler zot konmans travay, i annan ankor sa latitid zanfan dan zot, zot krwar ki lafason ki zot ti behave kot lekol, si 2 zour, 3 zour pa lekol, ler zot vini, zot antre dan laklas san en papye, zot krwar dan lemonn travay i mars parey. Telefonn i en problenm ler zot konmans zot training. Latitid, ler sa anplwayer i koz ek zot, lafason ki zot reponn, zot kalite langaz ki zot servi, sa pa mal problenm nou gannyen. E osi, lo kote challenges osi konsernan anplwayer, nou kapab dir i annan anplwayer osi ki zot napa ase pasyans pour deal ek sa bann kategori zenn. Once ki sa dimoun in fer, sa zenn i fer en fot, defwa zot pou kriye ek li, zot pou fer li kanmi devan dimoun. I annan letan osi ki en senp pti keksoz ki zot fer, zot pa pou ganny en warning, dezyenm warning, ganny pouse deswit. E i annan menm bann ka osi, pa bokou selman, i annan enn de landrwa travay ki sa bann zenn nou kapab dir zot sort of ganny en pti pe labi. Ok, parey kekfwa, akoz ou konnen zot pe al parmi lezot dimoun dan lezot landrwa travay ki annan plis leksperyans ki zot, e sa bann dimoun i tant pou abiz en pe lo zot, tant pou fye fye lo zot pou fer plis travay. Sa i bann defi ki nou gannyen lo kote landrwa travay. E apre osi konsernan paran, paran osi parfwa i fer nou travay difisil, akoz once ki nou'n plas sa zenn dan sa landrwa, si sa zenn aswar i monte vin dir zot tel keksoz in mars mal avek anplwayer, zot pa pou zanmen call nou. En pti minorite zot ki pou call nou, pou fer nou konnen ki pe arive. Lamazorite ditan, paran li i pran sa dan son lanmen, i pou ale, i pou al call sa anplwayer direk, ouswa i pou menm al raport dan landrwa travay sa son zanfan direk, e la kot i konmans kree problenm. E sa i en keksoz ki nou pa tolere at all. E sa i arive osi tou, en. Avek COVID-19, ki bann challenges zot pe fer fas avek pour kapab run sa progranm? Bon, mon konnen pour dir i annan bokou zenn ki pou dir la, ki pe tann mwan, pou dir depi lontan zot in anrezistre, petet i annan ki'n anrezistre depi Zanvye, ki pa ankor ganny en plasman ziska to date la, sa i reel. Nou pe ganny bokou difikilte avek sa sitiasyon COVID, parey zot konnen, i annan biznes ki pa pe kapab operate at all, sirtou bokou ki konsern tourism, sekter tourism, mon kapab dir in flat down la at the moment. E nou annan bokou zenn ki ti'n demann bann training ki related avek tourism. E la an se moman la, nou pe fer en legzersis kot nou pe call zot, ki nou pe fer zot konpran pour dir zot pou bezwen sanz zot swa. E nou pe ganny en pe difikilte as well, akoz i annan zot latet in dir, si i anvi fer skipper, ou pa pe kapab tir li, ou pa pe met li okenn louvraz ater ou. Son louvraz se lanmer, skipper, boat boy. E nou pe ganny enn de lorganizasyon ki in demand at the moment dan pei. Parey mon a donn ou en legzanp la, nou pe fer en partnership avek IOT. IOT napa zis fish cleaners laba. IOT i annan diferan departman, diferan louvraz ki zot in pare pour ankadre bann zenn. E nou pe ganny pa mal difikilte kot i annan zenn pe kategorikman refize pour join sa lakonpannyen, menm si ou pe fer zot konpran pour dir si ou anvi travay, ou bezwen pran louvraz ki available dan pei la. Ou pa pou kapab swazir la. Ok, sa, nou pe rankontre bokou defi la an se moman la. Me selman nou pe sey nou mye, nou pe involve paran en kantite, pour zot kapab ed nou osi pour fer zot zanfan realize pour dir sitiasyon i pa parey avan. Leve byen bomaten, determinen pour mwan al travay. Depi kreasyon in egziste, en merit in ganny ekri dan lavi. Fodre nou debrouye lo sa later, vole pa bon. Pri lavi pe monte zour an zour, zis larivyer ki desann. Lannmen midi nou tou nou bezwen ale. Fodre tonbe leve pour nou ganny sa dipen. Zouvriye kalifye fodre ganny respe. Move saler i dekouraz travayer. Nou tou nou bezwen leve al travay. Nanryen pa pou bouze si nou tou nou asize. En bon travayer i merit en bon saler. Nou tou nou merit fyer ler nou a peze nou lasyer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve ki saler i limite. Travayer, wi, nou merite, nou pou kontinyen. zot a bezwen tande, ki nou a pe demande.